Asiyaziba siyenza kanjani na uze sifike kuwe awumpumelelo awempumeleli kude asiyaziba siyenza kanjani na uze sifike kuwe Pim Chombarais awumpumelelo kudala nsiza kalonto zakuthi hey uDosta ndisuke kunyamezelile umvuzo kuthiwa waduda ithemba lajika langumbulali nesigwinta unhlupheko uhlelele nje usikhwitsha esizibeni umpumelelo uhlelele usibiza bendithi lento lubizo kanti kuniligwitsho kungako nihlokoma impumelelo naba abanye shem bekhupha imali bethenga impumelelo kambi bangcolisa izandla zabo bafuna impumelelo umpumelelo hlaze ndakubamba ndiyawuhlala nabohluke ngesibombo Funa ukuzibambeka endleleni funa usuke ikade emalahleni sifuna uphuma isitye bumnyameni ayifuna usuka indlala mpumelelo uncathamephi kunini ndizama kuncedi tu sulu sendlala ndigedi tu bendiquqa kwinkonzo ndinikela rhoqo bencela kumdala ngathethi tu benjithisa umboko ndiveze isakhono benxela inyengane ngophuki tu kuba ndingaveli tu kumabona kude bandibona kude ngondingekho kude abazitholi tu kwababona kuma bagxeka kuma babhawa kuma ndipeyi tu uzupeye yiba sislave ingqondo ifake kwicage awempumeleli kude asiyaziba siyenza kanjani na uze sifike kuwe awumpumelelo awempumeleli kude asiyaziba siyenza kanjani na uze sifike kuwe awumpumelelo ikhaya lesobe ndaziwa ngokunyanga nangoku ndiyayivula iminyango mpumelelo sele ndikhona bekunani uba undikhawulele kule ntlupheko ndilamlele ngabahluthi iintlahla zam bekunani ukundilwela ndizifezile ke eziziqalekiso kanti eza kuwe iqala ngeliphi umfutho womvuzo kanti uphuma kweliphi ndivisingqi iyagquma intlungu ezantsi emoyeni iyajula intlupheko kwezam izibilini kutshotsha imbilini ndihlutshwa ngumbilini mpumelelo kanti ufika nini makuba ndifuna ndifile le ntlupheko yabumini mnanda kuyithini ngesizobe bendithi ndakunkqonkqoza kuzo zonke izithini xa undibaleka uthi mandithini onzala yokucaba wamthiya kutheni uza kusishiya kule ntsimi ndibhalele umnyanga ukhetha banjani na obukude kude kakhulu awempumeleli kude asiyaziba siyenza kanjani na uze sifike kuwe awumpumelelo nawe mbu thetha nyanga lesobe abantu yonengo ibalisa emlilweni yabhabhisa bendisathi ndilinda hluma intsiba suke yamkisela mna ndisezele ngomhlengethi gqitha andilenzanga ixesha emaweni ndifika imbila zithutha ento yafana nokuquqisa kwembalela phezulu imvula ibinetha ukunqaba kwethonzi lamanzi kodwa ubuyibukela igalela umzekelo omhle wenywaki ikhutshwa kumngcunya ibizivumbela into efana nembali yamahodi angalali kwizindlebe zakhela impumelelo ndiyibonela mgama ndinamaxesha okungathi ndingayibamba ngephanyazo phambi kwam ndiyibone iphanza ndivumva ndedwa nendlala bendiqhwabela izandla icebo mani ke ndiyocela idonki ndiphi isandla ngenkani izinto zam ndiyozilanda bakho abathe umkhondo usegwadana ndizimisele ke ukuchitha ubuchopho bamagqwirha egwadana undincedile le uthi akunceda ukuhlala ngokukhala iminyanya indinikile amandla futhi akukho nkomo ithengwa ngakulala ndiza kusiva isanyankomo xa sikhala kungekudala ucanzi kuzothwasa sobe ndiqhiza mbongo yandiphilisa ndini le minyanya